أصحاب سيدنا رسول الله سيدنا الحسن البصري وإمام تصوف جنيد البغدادي إمام توحيد أبو الحسن الأشعري أبو منصور الماتريدي خصوصا الأرواح الإمام الأربعة وإمام الغزالي رحمه الله تعالى الإمام المهاجر الله أحمد بن عيسى وسليم وبروهم الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وسليم وبروهم وخصوصا إلى روحي العليم العام العارف بالله قطب الرباني سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصلهم وبرهم العالم اللامع الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني رضي الله عنه خصوصا إلى روحي العالم اللامع الشيخ محمد رشاد بن عبد الله صاحب كلام بن البنجري وسلم وابن العالم اللامع الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل وصاحب الدرس البنجري وسلم وابن العالم اللامع الشيخ محمد العشراني خصوصا لروي الشيخ محمد الشروني عبدا بانيل وسلم وابن الشيخ محمد سمن موليا وصلهم وبرهم خصوصا لروي الشيخ محمد سمن جليل وصلهم وبرهم خصوصا إلى روحي العالم اللامع رب الله شيخنا مربي روحنا محمد زين بن عبد الغني البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا وآبائنا وأمهاتنا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأن الله تعالى يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والسمعة ومن أمراض الباطنية والجسم والروحان وأن الله تعالى يرزقنا وأولادنا وأزواجنا وأهل بيتنا وجميع جيراننا من أهل العلم والعبادة ومن أهل الشرط والمراقبة إلى حضرة النبي وعلى النبي سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب ودهر الداهرين المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kembali kita dapat berkumpul bersama-sama di masjid yang mulia ini dalam rangkaian acara salat maghrib berjamaah dan dilanjutkan dengan salat sunat ba'diyah maghrib dan juga salatul hajat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang kita kerjakan senantiasa memandang kita dengan pandangan rahmat, dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita dan juga kedua orang tua kita zahir dan batin dan juga guru-guru kita, wabil khusus kepada mukminin mukminat guru-guru kita yang sudah meninggal dunia yang mereka berjasa sehingga kita dengan nyaman beribadah di masjid yang kita cintai ini, yaitu Masjid Baitur Rahman, dan juga kaum-kaum yang terdahulu yang mereka telah wafat. Mudah-mudahan pun mereka juga dilapangkan Allah kuburnya, diluaskan kuburnya, dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala yang luas, serta dikumpulkan bersama orang-orang yang saleh dan juga para nabi-nabinya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu Allah curahkan kepada Nabi Muhammad, keluarga, para sahabat dan seluruh umat Nabi Muhammad ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat jamaah Masjid Baitur Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syarat-syarat berjamaah yang ke-7 yaitu jangan terlambat makmum dengan 3 rukun yang panjang dengan uzur.
3 rukun itu misalnya datang tadudi kita, imam baca pertama kan rukunnya Fatihah, kita kada umpatnya nang tadudi. Nah, kada umpat mulai Fatihah kan kalau pertama dulu, kalau urutannya nang kita tadudi niat tadudi kita. Imba itu berdiri betul tadudi, juanya datang tadudi. Imba itu lagi takbiratul ihram tadudi. Nah, lalu kita sampat. Imam rukuk imam kita datang usolli langsung aja kada usah berqiyam lagi, tangannya langsung rukuk. Lamun kita terlambat, tapi munnya artinya sampat saja kawa membaca Fatihah, tentu akan baca Fatihah. Lamun Fatihah habis rukuk imam, nah rukuk limbahnya rukuk itu i'tidal, sujud, pian mabisakan Fatihah tinggal rukun. Nah tuh terlambat jadinya rukun tuh 3 buting. Nah maka sembahyangnya tuh lebih baik pian sempurnakan imam biar jatuh tinggal rakaatnya itu tuh. Jangan mancap atau menyamai supaya imam sama. 3 rukun ngarannya tuh. Rukuk, baruku i'tidal, itu sujud 2 kali ya lah. Nah, lamun pian dapatnya di i'tidal aja berarti kada dihitung tuh rakaatnya itu. Nya di ruku itu hitungannya. Dan yang ke-8 yaitu syarat-syarat berjamaah, sembahyangnya berjamaahnya. Tiada ada dinding yang mencerai antara makmum dan imam. Makanya di masjid Kancak Baulah itu kan beparuan kayak ini. Nah, kada nang sanuan, kada nang sabukuan tingkat 2-nya. Nah, lalu supaya berlubang. Nah, dolah angka itu. Hibak di bawah, lalu menyambung di atas. Nah, nyambung di atas dah. Menyambung nang di atas. Menyambungnya itu pulang jangan berlubang-lubang. Sopnya bujur-bujur sempurnakan. Sop pertama hibak, hanya sop nang kedua di tengah memulai, sop kedua hibak, hanya nang ketiga. Nang pertama kada hibak, maulah sop pulang di belakang. Nah, itu kadang-kadang pun maaf minta halal minta ridho, kita hendak sembahyang berjamaah tapi kada tahu aturannya. Nah, itu pang kadang-kadang deh. Ngaran orang awam nih ngalihai. Kita orang awam nih kadang-kadang. Makanya kita masuk masjid itu mata kita melihat, lihati kiri lawan kanan, hibak kada kasop, mun kada hibak jangan baulah sop kita. Isi nang ada aja dulu. Isi nang ada. Lihati kiri, lihati kanan. Nah, nang nyaman tuh kita hendak sembahyang tuh belum lagi orang mulai sembahyang atau orang nang mulai hendak ajan kata orang ajan kita datang berdahulu, nyaman bener tak. Berdiri hendak duduk dulu nyaman. Mun datang pendudian lalu karasa karusukai masuk ke masjid karbi titih lagi di kiri masih kosong, kanan kosong, isi langsung. Nah, itu bang kadang-kala. Maka pulang bila nyame isi di belakang na jua nang lain nilem umpat ya jua. Di muka pada belum hibak nang lain nya kada tahu urusan. Nyame isi itu dilihatnya isinya ya jua. Dapat saja pala jamaahnya cuma kada sempurna. Makanya ujar Nabi kan luruskan, rapatkan shawab. Sesungguhnya meluruskan, merapatkan shawab adalah sebagian daripada kesempurnaan sholat berjamaah. Nya jaraknya 300 hasta berjamaah tuh. Jangan tadinding boleh aja. Bersambung banglah, munnya nang kada bersambung. Ada bagus juga berjauhan. Tiada mencerai antara makmum dan imam. Nah, mencerai itu kan maksudnya kan misalnya imam di muka, makmumnya di belakang lawang situ kan tuh jauh benar. Nah, amun bersambung kada jadi masalah. Nang kayak sembahyang Jumat tah. Nang kayak sembahyang hari raya sampai ke tanah. Nah, itu kada apa-apa. Kada jadi masalah. Tapi pian pulang nang bingung pian mun bisa toh 4 berjamaah nang haulan
haulan guru sekumpul itu termasuk aneh juga. Lalu ngaran manusia nih banyak lah ngalih sudah matur. Binian satu yuk di kanan, lakian di belakang. Jadi hujan yang lakian imamnya di situ, binian di muka. Kada sahaja. Dah kau lagi dan itu diatur. Dah kau lagi gitu. Dah kau lagi. Kan dialih ke mana malih binian. Saling mengada dialihnya tuh gin, saling mengartinya nang seadanya tuh gin ngalih matur. Ngalih mana mandak. Pas umpat pian sembahyang. Jadi imamnya di muka, di belakang imam tuh dihiga sebelah kiri kanan. Satu yuk bebinian. Jadi lakiannya sebelah anu nih kiri nautot tuyuk juga. Kada kau diatur kepa. Nang masuk di dalam mushola ar-raudhah tak masuk. Kalau pian keluar pian batal wudu, dah harapan lagi pian kau masuk ke dalam tuh. Sekumpul tah. Lakian, kadang binian dibuncu-buncu ada binian. Ada kau lagi sudah kebanyakan manusianya. Banyakan manusianya tak. Cuma diitihi pulang orang sembahyang tuh, bila orang sembahyang kita kada ada lagi jalan, jangan dilibasi orang sembahyang. Nang sekadar ukuran peshapan tah. Ini kadang-kala kadang tahu orang sembahyang, makanya Nabi andai kata Nabi nah orang sembahyang nih 40 tahun lawasnya niscaya mahadangnya selama 40 tahun tuh nah sampainya tuntung sembahyang tuh hanya orang lalu saking kada baiknya. Mun kakan-kakan jadi masalahnya kakan-kakan kada tahu. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang misalnya nih bercerai-cerai ini di kanan satu yuk, di kiri satu yuk, di tengah kosong kada itu. Itu ngarannya kada baatur, kada besop ngarannya itu betuyuk ngarannya. Kanan satu yuk, kiri satu yuk, di tengah kosong. Nah, arti berjamaah itu kan artinya disempurnakan. Mulai di belakang imam kanan, bila berdua kiri kanan tak, bila bertiga, nah tengah imam sikong, kiri sikong, kanan sikong itu, nah hibaknya tah. Nah, ya dah jadi dinding tuh rasanya tuh hendakannya, nang bakal itu salah, nang bakal itu bujur. Nah, bertiga di imamnya di muka, makmumnya bertiga aja sampai berlima sampai nang banyak nah. Itu ada aja di situ di dinding tak. Dan yang ke-9 jarak makmum dengan imam jangan lebih 300 hasta. 16 di bawah itu nah keterangannya. 300 hasta itu kurang lebih 144 meter. Dalam Ar-Risalah Al-Latifah fil Maqayis, dalam kitab Risalah Latifah fil Maqayis. Itu kitabnya dah. Nah, 144 meter. Kurang lebih lah itu. Lamun nang kayak hari raya tuh bersambung mun sakumpul tuh kalau lagi dalam mun haulan berapa puluh kilo nih tuh. Ya tuh nang bingungnya tuh kayak kedengaran aja suaranya. Cuma kayak ini kan diatur bila parak pian Masjid Pancasila mun pian artinya di muka berarti kada umpat makmum situ pian. Nah, diarahkan juga oleh bebuan jamaah di sekumpul nih. Bila pian para kelanggar ngini jar, nah pian makmumannya ujar petugas pian umpat nang di sini. Namun kita nih datang terludi di muka pada imaman maulah buat bermakmuman di sekumpul. Aneh. Jadi julun kita di mana nih jejakawan? Julun kita di muka. Di mana yang buat makmum? Nang parak aja julun langgaran ini. Nah jadi nang parak. Jangan bilangnya di muka pada imaman umpat sekumpul juga. Aneh. Di muka pada imam. Bilangnya pas pada regol nang di kapa imaman tuh berarti katakanlah tuh ada hubungan di situ tuh. Itu termasuk sebagian daripada menjagakan umatnya Rasulullah nang beribadah supaya jangan tersalah.
kan ngalih juga buatnya tuh matur telepian memasang talinya tuh nabi pikirkan pian masang tali nang tali corongnya itu nah kayak apa nyo masa-masangnya itu kan dipikirkan tuh sampai ke irigasi sampai aja maka kedengaran bertahan mengdudukan nih kan. Tidak boleh diikut jadi imamnya dan yang kada boleh diikut jadi imam. Di antaranya laki-laki tidak boleh mengikut perempuan. Maksudnya kayak ini atau khunsa bebiniannya nekori harat mengaji lakiannya bisa aja baca Fatihah tapi nya kada pede kamu aja jadi imam kada boleh. Nah. Laki-laki tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Khunsa itu bancir. Nang diisi kalaminan bujur dua. Namun nang bebanciran itu tuh nyata lakian sudah. Bebanciran jar. Lakian juga. Buktinya lakian ya kadang mau datang bulan. Kalau nang khunsa asli ini bisa kalamin dua. Bisa kepribadian duanya. Membahano karena jadi babinian bahano jadi lelakian nah ini nang bujur ada boleh adalah nah amun makmumnya babinian berataan imamnya babinian ya jadi masalah boleh ya imamnya misalnya binian kore tapi makmumnya binian berataan nanya binian jangan jadi masalah kita lakian kada boleh umpat kada sok sembahyang atau bancir nah kada sok. Yang kedua khunsa bancir tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Nah pulang bancir nih ngalih juga jadi orang bancir nang bubujuran nih nang bancir also bancir kada boleh mengikut perempuan. Nah kada boleh ikut pebinian nya atau bancir makmumnya imamnya bancir juga kada boleh juga. Khunsa tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Nah, bancir sama bancir jadi makmum, binian jadi imam kada boleh juga. Nah. Dan yang ketiga yang bagus bacaannya, Fatihahnya tidak boleh mengikut kepada yang salah. Salah dalam artian salahnya itu nang cedera. Membaca Fatihahnya kada jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, misalnya telah ada nang sebagian orang nang bahasanya telah nang orang Jawa kan ada bahasanya Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya misalnya toh kita bisa alhamdulillah rabbil alamin. Nah itu nang jadi makmum aja tadi nang ngalamin tadi itu nya jadi makmum aja. Nang kita bisa membaca Fatihah ini walau bacaannya kada bagus lagunya nang kada belagu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, Alhamdulillah rabbil alamin jangan. Ada sebagian masih kayak itu tuh. Karena itu jaka bahasa kita apa? Bahasanya pangtulah. Nah, bahasanya. Mun baginya sudah belajar misalnya ya tetap tak itu juga. Nah, kada kawa lagi itu ngarannya ajal sudah. Atau misalnya hurufnya ada nang inya kada bisa menyambat belajar sudah juga. Maka itu misalnya macam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hanya besar. Mun kita nang bisa nang paham kita ada boleh mempatinya. Itu salahnya cedera maubah huruf. Mengatakan tunggal bigian. Imbah mengatakan tunggal andi baca di muntung. Imbahnya membaca tak salah. Pulang tak. Ya guru kayak ini atuh membujuri. Imbahnya sudah dapat bujur jaka guru pulang jangan pulang. Betakun pulang tak.
Jadi bagus saja mun kita tuh sudah belajar Fatihah. Fatihah itu kita pengaruhnya nih. Kita bawa pulang lawan orang nang kori bagus bacaannya. Nah, ulun minta jaga akan kalau pina Fatihahnya ada nang artinya ulun tak salah. Nah, bagus kayak itu. Yang bagus bacaan Fatihahnya tidak boleh mengikut kepada yang salah bacanya. Atau misalnya ada kekurangan, minta ampun, maaf, minta halal taridha. Ya kan membaca itu ada ro-nya yang kawa membaca ro, ada nang kada kawa ihdinas siratal, baca itu toh. Nah, ada nang membacanya nih orangnya ihdinas siratal, ro-nya kawa tafkhim, nang kawa membaca tafkhim itu. Kada boleh mengumpat nang orang tadi membacanya ada kekurangan. Nah, itu pulang tak. Kayak itu penglaturannya tak. Nah, makanya pian Allah yarham cucu guru Kashful Anwar. Guru Menawar itu alimnya luar biasa. Sidin bila masalah urusan imam ditakuni Sidin. Aku aja Sidin kada kawa jadi imam karena aku ada kekurangan. Aku menyambat huruf ro ujar Sidin. Aku kada fasih. Pada orang alim, luar biasa alim. Cucu Datuk Guru Kashful Anwar nang ada di Kubah. Gelar Sidin Guru Kubah. Biasa tuh pian kadang gampang-gampang. Kadang mau Sidin jadi imam. Nang jadi imam guru hakim ada nang lancak membaca syair tah. Itu kalau kada salah ipar Sidin. Ipar oleh Guru Menawar. Sidin jadi imam kan bawa wirid tanya Guru Menawar. Guru Menawar. Kan orang alim nang sadar dan tahu diri. Kenapa kayak itu? Karena inya tahu kekurangan diri itu kita nang tahu. Orang lain tuh kada tahu. Lamun kada kita dulu nang bersuara, hanya orang lain nang artinya nang mendengar jelas bahwasanya kita ada bisa kekurangan. Nah, sedikit sekali orang nang seperti itu. Tawaduk luar biasa beliau. Kalau masalah nang membaca nang lain terus ini kau aja. Cuma Sidin kalau menjadi imam aku kada kawa aja Sidin nang lain ja. Terus Sidin luar biasa. Jadi sebagian kawan juga guru mengumpati Sidin. Sidin tuh leba imba asar duduk nih kada balik. Nyebatis betelempoh saja. Asar, maghrib, isya. Hanya Sidin balik batis. Mun kita kada ada harapan. Ada harapan kita pian. Hendak mengumpati nih. Apa gerang gawin orang alim nih. Ulun waktu di Darussalam dulu Sidin tuh dulu kada secukup itu pangbahari. Rumah di Higa Datuk Guru Kashful Anwar tuh nah dulu. Halus saja rumahnya. Bahari ulun. Wah ini luar biasa. Bukan main lapahnya. Orang kayak itu amalan sudah. Kan itu istimewanya kadang kalau orang kayak itu. Limba asar, maghrib, isya hanya Sidin berdiri. Han nang kayak pakadana dibari Allah Taala labih lawan Allah Taala bujur-bujur jinak ada kita kada lawan manusia diparaki lawan Allah Taala dijauhi, buktinya dijauhi kita bawirit jegin mun panjang asa kalawasan jaka kawali mah sembayang tuh langsung amin bang. Apalagi sembahyang sorangan kita pun maaf ya halan taridha. Baca surah gin kadang kalai wal asri lawan inna ataina qul huwallah itu pun sembahyang sorangan. Itu menandakan kita nih koler beribadah. Pengoler kita. Apalagi nang bawiritan rotibul atas, wirdul latif, rotibul haddad. Yasin maghrib isya. Pulang nih. Baca Yasin maghrib isya. Baca Yasin sembahyang subuh. Amun tak baca, amun kada ke masjid. Jujur aja ulun di rumah kan tak baca juga. Nya turun ke masjid beneran nya tak baca. Jadi ada bagusnya juga kalau kita berjamaah ini artinya nih menambah artinya
keinginan dan semangat kita beribadah. Kadang bilangnya berjamaah rajin kada juga toh ada. Nah, artinya bila berjamaah ada ngarannya dorongan orang rami membaca Yasin, sekadang-kadangnya kita hendak umpat juga. Nah, umpat juga. Nah. Yasinnya banyak aja di masjid, mun kada hendak baca Yasin misalnya ya mendengarkan orang iringi, nah, nyaman aja. Yasin wal Qur'anil Hakim, padahal bagus tuh Yasin tuh dibaca. Antara maghrib dan isya mun kada ada pengajian, bagusnya dibaca Yasin lawan Tabarok. Itu kan namun sudah kita meninggal dunia jadi benteng lawan antara kita dan antara malakal maut. Nak kuning kan datangnya. Kan itu amalan orang soleh. Orang nama amalakan itu dawam sampainya meninggal dunia, insya Allah jasadnya pun kedancur. Nangkawa Yasin Tabarok 5 maghrib, tapi saben malam baik kadang sekali aja. Subuhnya kan yang Yasin lawan Waqiah. Dan kesan sugih kadang Waqiah tuh supaya hidup dicukupakan Allah Subhanahu wa taala. Itu amalan orang soleh. Karena bajikir pulang bajikir itu jaka bahasa kita. Nang kita mampu berapa hitungan kita. Jikir la ilaha illallah. Imba tuntung berdoa. Gesan abah, gesan mama, gesan guru hadiah-hadiahkan. Nah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pas anak ulun sekolah di Darul Ilmi, tetamu ulun pada sidin itu kan orang apa orang alim. Darussalam sidin pakaian sidin menyekolahkan anak Darul Ilmi. Bingung ulun kadang. Apa guru? Sini pak anak di sidin. Sidin itu kalau masalah sanad lengkap. Apa aja bilangnya sanad tuh cucunya Rasulullah langsung. Jaka sanad misalnya kitab apa cari sidin sama lawan guru Syukri itu sama luar biasa. Dan yang keempat, tidak boleh mengikut kepada orang yang jadi makmum. Tidak boleh mengikut kepada orang yang jadi makmum. Lamun sembahyangnya kada tuntung lagi itulah. Imaman, imam di muka. Salam sudah imamnya lah. Otomatisnya kan sembahyang bisa kan sorangan. Kadang-kala kita terdudi karena melihat orang sembahyang kita gawil boleh. Itu boleh. Kita gawil boleh. Tapi menurut waktu di imaman di muka di imamnya menggawil nang jadi makmum nih udah boleh aja menggawil. Umpat nang ada aja dulu. Umpat nang ada aja. Cuma kadang kalau menggawil orang itu hijau apa jangan salah gawil-gawil. Tang digawil, masa nang digawil nih ininya bingung juga. Ajar. Gawil. Jadi nang digawilnya apa menggawil? Kada pernah belajar. Sembayang seorang sunat gawil orang. Kan bila sunat kita kayak nena. Bila orang menggawil sunat kelingking. Bilanya orang menggawil kita berdiam berarti sembayangnya sembayang wajib. Kada memberi tanda. Nang bingung nih nang digawil nih orangnya kada paham. Tang gawil. Inya digawil bingung. Nah, umpat juga. Itu kada berjamaah ngarannya tuh lah. Nah. Dan yang kelima, tidak boleh mengikut kepada orang yang dalam kepercayaan makmum batal sembahyangnya. Batal sembahyangnya mengikut makmum yang ada tuh kada boleh. Artinya maulah jadi imaman pulang dah. Nah, di sembahyang berjamaah tuh hukumnya ada yang mengatakan sebagian imam artinya fardu kifayah. Kita dari ulama Syafi'i kebanyakan fardu kifayah lah. Amunnya fardu ain bila kada berjamaah kada sah sembahyang pian. Arti fardu kifayah tu bilanya orang ada berjamaah di masjid kita kada umpat berjamaah sudah kada berdosa kita.
Bila sabarataan masjid kada disembayangi, langgar kada disembayangi, sakampungan dosa. Itu perlu kipayah. Perlu kipayah. Tapi kalau sembahyangnya tetap fardu ain. Dilaksanakan masing-masing fardu ain berjamaah sunat. Sayyiduna Mu'az radhiyallahu an dan Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala berkata keduanya. Ujar Sayyiduna Mu'az dan Sayyiduna Jabir, pada malam Isra dan Mi'raj Nabi naik ke langit. Aku ujar Mu'az bin Jabal mendengar langsung hadis ini dari Nabi pada Nabi di Isra dan di Mi'rajkan ke langit dunia. Dan beliau melihat para malaikat di langit pertama berzikir. Ujar Mu'az lawan Sayyiduna Jabir, Nabi berkisah lawan kami berdua. Waktu Nabi naik ke langit itu melihat para malaikat berzikir. Malaikat itu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sejak diciptakan tuh malaikatnya berzikir aja. Sampai Nabi di Isra dan Mi'raj kan melihat, wahai malaikat Jibril, ini siapa malaikat yang berzikir nih? Malaikat artinya nang selalu berzikir mulai pertama dijadiakan sampai wahini, ujar Jibril. Kenapa jadi berzikir aja? Lalu Rasulullah SAW naik di langit yang kedua melihat para malaikat ruku pulang nih. Rukuk pulang, zikir rukuk, 2 buting sudah. Nah, sejak dijadikan rukuk aja, mereka tidak mengangkat kepala mereka sama sekali. Naik pulang ke langit ketiga, melihat para malaikat bersujud. Nah, itu sudah kawadapian menebak. Artinya gawian sembahyang ini gawian malaikat. Nang kita gawi ini gawian malaikat. Mereka tidak mengangkat kepala mereka sama sekali kecuali ketika diberi salam oleh Nabi Muhammad SAW. Waktu Nabi datang Isra Mi'raj, ujar Nabi, Assalamu alaika ya malaikatullah. Menjawab mereka, wa alaikassalam ya Rasulullah. Jawab mereka, malaikat tolah. Nabi aja memberi salam, malaikatnya sujud. Karenanya pinandu, ini Nabi. Amun orang sembahyang tahu kada usah diberi salam. Orang tuh tahu orang sembayangan assalamualaikum jangan. Kita berdiam dulu tahu diri. Orang sembahyang belum tuntung kita berdiam, tuntung akan orang. Tuntung orang sembahyang, tuntung orang berwirid, hanyar ketok lawang orang, hanyar beri salam. Ini kadang-kadang sudah ketok. Tahu aja waktunya ini maghrib, ya tuh mengetok kalawang. Bisa orang sembayangan najur. Jadi kadang-kala kan orang mengetok nih kan ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu dinyaringnya sedikit supaya orang mendengar nih kada bapak memberitahu bahwa orang yang di dalamnya sembahyangan. Ulun bisa ketok. Sembahyang nih gin sudah kita nang kada diketok aja gin kada tapi ingat Allah Taala diketok nih. Kan lalu kalain dia lalu. Jadi ditihi dulu bila hendak beelang ke rumah orang atau ditihi orang-orang soleh kak bila hendak beelang tuh jangan imba maghrib. Kalau orang bawiritan, orang soleh itu kadang-kala maghrib isya tuhnya bawirit. Jadi menyandak tuh, wah ini kan ada HP ada WA, betakun ulun hendak beelang lawan pian, kira-kira jam berapa pian kada haur kan kayak itu. Maka kadang-kala orang soleh ini bilanya datang sembahyang tuntung, ini aku ninggalkan wirid kenapa? Menghormati tamu. Akramud duyuf, memuliakannya. Pada kita nang salah, jangan mengambil waktu orang soleh beribadah, beelang pada sini. Mun hendak tu kita tahu diri ulun kena hendak beelang da pian hendak ditakunakan nang pian ka daur kira-kira jam berapa. Nah itu. Jadi kada ulun bisa udah haji itu beelang pas hari Selasa. Hari Selasa waktu sidin hidup. Jadi beelang udah sidin.
Pas jam 10:30 di sidin minta ampun maaf aku di sini aku nak pengajian. Seorang ada tahu. Balalakas saya ulun minta ampun maaf haji minta halal ridho. Datangan guru saya Rahman. Anak guru Bakri datangan. Seorang berjauh. Nah, kita harus tahu diri juga karena kita kada tahu waktu orang itu belajaran kita nang berjauh minta ampun maaf. Pas pulang tabarung waktu sin belajaran datang pulang orang hendak minta mandi. Hari ini tuh orang meninggal. Nang di kampung situ anu bahagia anu jamaah kita meninggal nah jasidin aku kada mau urusi jadi jasidin tolong aikam cari nang lain aku hauran juan nah jasidin pas waktu nang itu toh sidin bapak dah minta ampun maaf minta halal aku jasidin nah mbak itu langsung aja bulik mbak itu toh kada nang banu lagi inggih ulun minta reda pas keluar guru saya Rahman di muka lawang maaf aja sidin belang menereg guru julun. Mudah-mudahan kita berataan artinya apa nang kita gawi nang kita gawi mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa taala. Gawian nang sembahyang kita gawi ini kada gawian nang biasa, luar biasa. Gawian orang nang disayangi Allah, malaikat kita menggawi mudahan kita berataan barakat apa nang kita gawi, barakat bimbingan daripada guru-guru kita nang kitab Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.